Umpan agar mencapai sasaran nyoe, umpan nyoe. Singoh bila gara-gara geutanyoe nyoe nyang mencalekkan diri dan didukung oleh seluruh pengurus dan masyarakat ka berhasil, nyoe akan jok awak laén singoh nyang peuna keu nikmati kebaikan politik nyoe. Nyoe harus punya misi besar agar peuna keu buet hana sia-sia dan hana merasa lelah dalam bekerja. Meuhan Teungku, meunyoe berbagai kondisi yang ada uroe nyoe, nyoe masing-masing ka jak tapiôh Teungku. Karena politik nyoe, ijih kondisi labil jih dan tidak pernah stabil. Oleh nyan bisa berubah tiba-tiba, fluktuatif jih. Uroe nyoe ka nyoe isu, singoh isu laén lom. Meunyoe geutanyoe hana kuat dengan isu-isu nyan, nyoe akan hancur. Dan ujung tombaknya lah caleg. Dan tanyoe akan masalah dengan diri droe teuh. Maka meunurot lôn meunoe, geutanyoe caleg dan pengurus harus kompak, misalnya pasti. Dan seluruh stakeholder harus mendukung. Tapi geutanyoe harus punya orientasi yang jelas bahwa geutanyoe nyoe peuna keu mencalekkan diri, tajadikan ujung tombak dakwah politik, siap-siap, sudah siap menjadi martir. Martir nyoe umpan. Umpan, meunyoe peuna umpeuen, umpeuen aneuk beudé, peuna martir nyoe. Umpan agar mencapai sasaran nyoe, umpan nyoe. Singoh bila gara-gara geutanyoe nyoe nyang mencalekkan diri dan didukung oleh seluruh pengurus dan masyarakat ka berhasil, nyoe akan jok awak laén singoh nyang peuna keu nikmati kebaikan politik nyoe. Geutanyoe uroe nyoe akan berkorban. Terpilih pun jadi korban. Jangankan tidak terpilih. Nyoe terpilih, nyoe hana terpilih, ka wallahu alam juga selesai masalah. Nyoe terpilih juga jadi korban. Dah korban. Kita, geutanyoe nyoe akan melabur dan kondisi yang ada. Kondisi nyoe demikian parah ka Teungku. Nyoe akan melabur dengan kondisi yang ada. Tetapi bila geutanyoe paham kiban cara tapeugleh meulabô tanyoe, nyoe seulamat teuh. Itu beda ngon gobnyan teungku na ileumèe tanyoe, tatu'oh peugleh meulabô tanyoe. Tapi nyang penting kasat awal beubeuna. Bèk tujuan phon meulabô keunan, nyan nyang bèk teungku. Phon kon cit ka tujuan nyang meulabô lam kubang nyan, nyoe nyang masalah. Nyang membedakan ngon gob. Nyoe harus na bak geutanyoe. Geutanyoe harus siap jadi martir agar singoh dinikmati peunakheun dakwah seperti nyoe oleh ucok geutanyoe. Dan teungku, dakwah PAS nyoe meringankan semua caleg, baik partai PAS dan partai bukan PAS. Neuci bayangkan seandai caleg hana peureulèe lé peuteubiet péng, meunyoe teupeuleueh suara, soe seunang? Caleg nyang seunang cit, kon nyoe mantong, kon PAS mantong, mandum ureueng seunang. Maka dakwah geutanyoe beujeuet deungoe lé meusoe, teungku. Hana masalah. Ndak kon partai PAS beujeuet deungoe dakwah, hana masalah. Lôn sering jak peunang keu daerah jih peugah, ureueng-ureueng nyang beda-beda pilihan. Duek di likot cit lôn peugah, na salah lôn peugah, beutôi peugah nyan. Mana beda pilihan. Jih DPRA na pilihan droe. Beutôi nyang na salah lôn peugah, beutôi balek lôn peugah. Hai bantah, nyang peugah kebenaran. Jadi dakwah geutanyoe beujeuet rahmatan lil umat, lil alamin, beujeuet keu peunakheun kebaikan kepada orang lain, bèk keudroe deukong. Meunyo tapeugah kebaikan keu gob, na keudroe-keudroe teuh. Tapi meunyo keudroe trok hana keu gob, egois tanyoe. Nyoe nyang harus tarubah mindset daripada berpikir dalam PAS nyoe.